ខ្ញុំធ្លាប់ទទួលបានសំណួរមួយពីអ្នកស្ដាប់ podcast ឲ្យជួយប្រៀបធៀបតួអង្គស៊ឺមីនៅក្នុងរឿងសាមគ្គ2010និងតួអង្គនៅក្នុងរឿងទីប្រឹក្សាស៊ឺមីដែលថតក្នុងឆ្នាំ2017ពីព្រោះពេលដែលគាត់មើលទៅឃើញថាតួអង្គទាំងពីរនឹងមានលក្ខណៈខុសគ្នាកលាយខុសគ្នាពិតជាមានមែនប៉ុន្តែអាកលាយដូចគ្នាក៏មានច្រើនដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងអេពីសូតនេះខ្ញុំនឹងប្រៀបធៀបតួអង្គតែមួយនៅក្នុងរឿងពីរខុសគ្នាដើម្បីជួយឲ្យអ្នកដែលគាត់មិនទាន់បានមើលរឿងទីប្រឹក្សាស៊ឺមីហ្នឹងអាចមានចិត្តចង់ទៅមើលរឿងនឹងដែរឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមពីចំណុចដូចគ្នាទៅមុនចំណុចទី1គឺក្នុងរឿងទាំងពីរនេះសមត្ថភាពរបស់ស៊ឺមីសុទ្ធតែត្រូវបានឆាវឆាវទទួលស្គាល់ហើយមានបំណងឲ្យស៊ឺមីមកជួយជ្រោមជ្រែងកូនចៅរបស់គាត់នៅចំនួនក្រោយទៀតដើម្បីស្នងតំណែងបន្តពីគាត់ឆាវឆាវអត់ទុកចិត្តស៊ឺមីទេអញ្ចឹងហើយមុនពេលស្លាប់គាត់បានផ្ដាំឆាវភីឲ្យប្រយ័ត្នជាមួយនឹងស៊ឺមីចំណុចដូចគ្នាទី2គឺស៊ឺមីបំរើឆាវភីនៅក្នុងរឿងទាំងពីរហ្នឹងឆាភីឧស្សាហ៍សួរយោបល់ស៊ឺមីពីកិច្ចការរបស់គាត់ហើយស៊ឺមីហ្នឹងក៏ហាក់ដូចជាមានចិត្តចង់បំរើឆាភីដោយស្មោះដែរហើយថែមទាំងចង់រុញឲ្យឆាភីឡើងធ្វើស្ដេចទៀតផងក្រោយពេលឡើងធ្វើស្ដេចទើបឆាភីចាប់ផ្ដើមសង្ស័យពីគោលបំណងរបស់ស៊ឺមីហើយនេះគាត់ក៏ដាក់ស្រីស្អាតម្នាក់ឲ្យទៅធ្វើជាប្រពន្ធចុងរបស់ស៊ឺមីដើម្បីតាមដានស៊ឺមីដឹងថានេះគឺជាការតាមដានរបស់ស្ដេចប៉ុន្តែក៏នៅតែទទួលមនុស្សស្រីហ្នឹងឲ្យមករស់នៅជាមួយនឹងគាត់ក្នុងរឿងទាំងពីរនេះស៊ឺមីបានដឹងថាឆៅភីអត់ទុកចិត្តគាត់បាត់ទៅហើយហើយហេតុនេះក៏មិនឲ្យគាត់កាន់តបដែរចំណុចដូចគ្នាទី3គ្រួសារឆៅសុទ្ធតែមិនចូលចិត្តស៊ឺមីដោយសារតែពួកគេយល់ថាស៊ឺមីមិនគួរឲ្យទុកចិត្តហើយមានបំណងមិនល្អមកលើញាតិវង្សរាល់ពេលដែលស៊ឺមីធ្វើកំហុសអ្វីមួយមិនថាតូចឬក៏ធំទេគ្រួសារឆៅតែងតែទៅទទូចឲ្យស្ដេចដាក់ទោសមកលើស៊ឺមីខ្លួនឯងឬក៏ទម្លាក់ទៅដល់គ្រួសារស៊ឺម៉ាទៀតចំណុចដូចគ្នាទី4ស៊ឺមីច្បាំងមិនឈ្នះជូកលៀងទេប៉ុន្តែអាចគេចខ្លួនបានយូររហូតតរតែជូកលៀងឈឺស្លាប់គាត់ក៏ឈ្នះដោយមិនចាំបាច់ច្បាំងហើយអាចដកបន្លាមួយចេញពីទ្រូងរបស់ឆាយួយទៀតផងយើងអាចសង្ខេបសមត្ថភាពរបស់ស៊ឺមីនិងជូកលៀងបានដោយស៊ឺមីជាអ្នករៀនចេះក្បួនសឹកចំណែកជូកលៀងវិញគឺជាអ្នកបង្កើតក្បួនសឹកសម្រាប់ប្រើខ្លួនឯងចំណុចដូចគ្នាទី5ការប្រជែងគ្នារវាងស៊ឺមីនិងឆាសួងមានដូចគ្នាដោយឆាសួងទទួលបានការជួយពីឆាយួយមុនពេលស្លាប់ទើបបានឡើងកាន់តំណែងស្មើនឹងស៊ឺមីឆាសួងរករឿងស៊ឺមីដោយដាក់ទាហានចាំឃ្លាំមើលសំណាក់ស៊ឺម៉ាជាប់ចុងក្រោយឆាសួងចាញ់ក្រោមដៃរបស់ស៊ឺមីធ្វើឲ្យអំណាចគ្រួសារឆាវបានបាត់បង់ទាំងស្រុងស៊ឺមីបង្ខំឲ្យព្រះមហាសត្យានីចេញរាជសារដាក់ទោសឆាសួងដើម្បីគាត់អាចចាប់ឆាសួងបានដោយស្របច្បាប់ចំណុចដូចគ្នាទី6ក្នុងរឿងទាំងពីរនេះគេបង្ហាញថាស៊ឺមីជាមនុស្សដែលស្រឡាញ់អំណាចធំហើយពូកែអត់ធ្មត់រឿងដែលអ្នកដតីទ្រាំមិនបានស៊ឺមីសុទ្ធតែអាចទ្រាំបានដើម្បីអំណាចថ្ងៃក្រោយរបស់គាត់គាត់មិនចូលចិត្តប្រជែងជាមួយនឹងរឿងតូចតាចទេចំណុចដូចគ្នាទី7បាក់ពួករបស់ស៊ឺមីមានពីសពេញនគរគឺរងចាំតែបញ្ជាដើម្បីធ្វើការបះបោប៉ុណ្ណោះហើយគេក៏បានបង្ហាញយើងពីការដែលស៊ឺមីយកចិត្តកងទ័ពម្ដងមួយម្ដងមួយដែរចំណុចទី8ស៊ឺមីកាច់កងជាមួយនឹងមេតបតកោឆៅនៅក្នុងសមរភូមិដោយមិនបើកចំហគាត់ប្រើល្បិចម្ដងហើយម្ដងទៀតដើម្បីឲ្យមេតបធំធំរបស់នគរអួយទាំងនោះស្លាប់អស់ដើម្បីមានការងាយស្រួលដល់គាត់និងគ្រួសាររបស់គាត់ឡើងកាន់តំណែងចំណុចគ្នាទី9នៅក្នុងចិត្តស៊ឺមីមិនគោរពឆៅឆៅទេនៅក្នុងរឿងទីប្រឹក្សាស៊ឺមីឆៅឆៅបង្ខំឲ្យគាត់ចូលបម្រើក្នុងសម្ដាក់ឆៅហេតុនេះធ្វើឲ្យស៊ឺមីមានការគុំគួនច្រើនហើយដល់ពេលគាត់ចាស់ទៅនៅពេលមានគេប្រៀបធៀបគាត់ទៅនឹងឆាវឆាវស៊ឺមីតែងតែខឹងច្រឡោតបើយើងមើលនៅក្នុងរឿងឆ្នាំ2010វិញនៅពេលដែលស៊ឺមីបះបោគាត់បានដើរដោះស្បែកជើងមកជាន់លើឆាវសួងហើយនិយាយពាក្យដែលឆាវឆាវធ្លាប់សួរបញ្ឈឺគាត់កាលពីមុនថាហេតុអីបានជាបាត់ជើងសជើងមុខពាក្យនេះត្រូវបានអ្នកមើលរឿងមួយចំនួនយល់ថាគឺជាការគ្រប់របស់ស៊ឺមីគឺជាបានថាស៊ឺមីយកឆាវឆាវធ្វើជាគ្រូយកពាក្យហ្នឹងមកធ្វើជាមេរៀនក្នុងការដាក់ខ្លួនរបស់គាត់ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំយល់ថាពាក្យនេះគឺជាពាក្យចំអកទៅឲ្យខ្មោចរបស់ឆាវឆាវដែលស្លាប់ទៅទេវាស្មើនឹងស៊ឺមីនិយាយប្រាប់ឆាវសួងថាដូនតារបស់ឯងហ្នឹងមើលដឹងថាអញលាក់ពុតហើយតែនៅតែល្ងង់ទុកជីវិតឲ្យអញរស់ដល់ថ្ងៃហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងអញសម្រាប់គ្រួសារឯងបានគឺដោយសារដូនតារបស់ឯងអានេះជាសម្ដីដែលស៊ឺមីចង់និយាយទៅលើអាពាក្យមួយហ្នឹងមិនមែនបង្ហាញថាគាត់គ្រប់ឆាឆាឬក៏ទុកឆាឆាជាអ្នកក្លាហានទេគាត់និយាយភាសាអស់ហ្នឹងមែនគឺនិយាយឲ្យតកោឆាវនិយាយឲ្យអ្នកដែលជាមន្ត្រីក្រោមបង្កប់របស់ឆាឆាបានលឺ
đâm bay của mọi kê xâm lạp quạt. Hay chúm nói đôi kênh trong khói cứ chỉ vật trong khói rồi bỏ sư mỹ ớt miễn sao là vậy thì thế kêu bì ẩm nát đại quạt đàn đàm vô bàn. Sư mỹ bàn trâm tại côi rùm lật lang vinh bì ở tay tạc luôn ai bì bố mà nụ khó bạc luôn quạt cứ lên miền tiết hay hay nẹ đại nơi có mình mẹn đôi bì môn tiết đấy chỉ vật sẽ cứ côn bỏ thằng bì bỏ quạt. Hay sư mỹ có chìa mà nụ bà chay mới đấy đại mình ai bằng ruộng tật đầy bàn bôn bê đại quạt xa lạp. Chẳng chẳng nói đôi khi tặng đọc nắng hay nhóm miên chẳng nói khó khăn nha tặng đọc đấy nơi khăn rưu tặng bì ní. Chẳng nói khó khăn nha tí mũi cứ tẹt tôn cho mùi nâng ca lên tặng mục. Cái này khi nhóm dưới em bì tặng mục rồi bỏ tôi xâm đáy nè kê rưu màu. Tôi sư mỹ khăn rưu bì bọn đọc miên tặng mục đôi chìa mà nụ đài ọt chất ọt rõm rưu gò ọt khóa bì xây đường ọ. Hay chẳng nói phân nét cho chọ đài kê tăng tài bò là nha bì sư mỹ nâng phổ bọt xác có ọt miên đấy bì bù rương nâng tu ăn bì bọn đọc nắng. Phần này có đôi bác ở tập bẹc đá đấy, hoặc mình phần này cho chọn đấy. Trong này sư mỹ nó không rương tì bạc xa sư mỹ vĩnh ai bằng hàng tận mục sở bái phải khá lạc cả tục rồi có đăng khó ban mà chọc. Đại thơ ở dương mơ tới dương chưa tha ô sư mỹ cứ chìm mà nụ đại bộ cái lẹ bột mèn. Bất sân chỉ dương tờ mơ tùa không rương chân nam phí bọn đắp. Ta dương mơ bài mát bằng mình đăng tham mà nữ nâng cứ chìm mà nụ lẹ bột. Hay tụ bây chỉ quạt mình mẹn chìa mà nụ lẹ bột cả đó có mình mẹn chìa nẹ đại dương tư chưa tục chất đấy. Anh ấy dương mơ tam tận mốc cứ dương ai quê đồng lại là bị ẩm chẳng. Chúng nói khó khăn thì phí tạ tôn cho mùi nâng ở dụ rồi bỏ sư mỹ. Sư mỹ miên ở dụ lơ cháu phí tại bà mạng cho nam tế. Hãy ní tùa nó khăn ông rương xàm cọc bị bọn đắp cứ đôi chỉ chạch ngài chiếng. Vừa khi em vô thà, sư mỹ miên ở dụ tràn trên cháu phí bê đại dương mơ tổ bốn. Sư mỹ cua tại chạch đồng ná khăn ní tên cho mùi nâng cháu phí. Mình mến còn tại tranh mục mọc liếm, mục chạch mà cháu cháu bạch. Chẳng tùa nó không rừng cho nằm bì bò nằm bờ đắng cư vì xóm chiếng cho mùi nằm tù ấn. Chúng nói khó khăn cứ bấy cư tùm nẹ tùm nón rồi bò sư mỹ nâng chá chai. Nông rương bì bò đắp kê bằng hai tha sư mỹ bì đôi chì con trai chùm nịch rồi bò chá chai đá. Đã tránh thua sân kìm cho mùi quát chi rật tè cho mùi quát. Nâng ai miên sật sài khai cho mùi quát nằm bì đà chá chai xa lọp. Nông rương tìm bạc xa sư mỹ vĩnh chá chai vô sư mỹ tật thua sân kìm cho mùi nâng cứ cháy đi cháy sư mỹ bì chá phí. Tới thua sân kìm. Đâm bay trong xa là bọn sư mà y phóng nâng trong bà đạo ý ai giang xeo nâng chú lúc này ở chất cho mùi nâng sư mà y tờ. Chá chá mình chất đất cho mùi nâng sư mà y thế. Phù, thần nạ là bọn sư mà y nâng bê nâng cứ mình ai cho tên này dì vẹt nhẹ cứ có ai dọc bọn lấy bà đếp ra tới chá chá bán thế. Và sân chỉ dương priệp thiếp tới cứ giang xeo chất đất cho mùi nâng chá chá chiến. Hay sư mà y cứ nơi chăng ai nè vì chá chá. Trong nói khó khăn thì bốn cứ tùm nẹ tùm nông rồi viên sư mà y hay nâng chá phi. Trong rương xam quốc bị bọn đắp dân khởi thả cháu phí tục sư mỹ đối chìa cừu rồi bỏ quát. Hay ớt đai chú lúc bỏ cái kênh tế. Còn tay nữa trong rương tìm bạc xa sư mỹ vĩnh cháu phí cho mùi nâng sư mỹ chìa mật phẹt đại miên bầm nón tầm mối. Cứ đần đám chú mua chìa nẹ xa nông nằm náy, áo cháu phí. Hay phí nhạc ní hiểu xa bỏ cái kênh ná đòi xa tập bê khá. Cháu phí quát tọ cả hò trong bàn lật tập hò bếc. Hay sư mỹ mình ai tam toàn à chất tọ cả hò nâng. Hay bê khá tiết cháu phí bà bị thương thua ơi. Sư mà ý tớt ớt màu thơ cá của mình này. Trong này cháu phí luôn đánh có hỗ trợ nâng cho đặc bọc sư mà ý đấy, nè bê khá. Trong rừng tìm được xa sư mà ý tớt bằng hai anh bì tùm nẹ tùm nông bật nâng trong vọt xa để kê gọt ra bì nẹ này. Cháu phí miên sư mà ý đôi chì cháu miên sinh ý nó chọc luôn. Trong này khó khăn tìm rám cứ ca pra bị xâm đấy, đọc bọc sư mà ý. Trong rừng chân nằm bì bọn đắp sư mà ý ớt sơ như vậy sẽ đầy thế hay có ớt mặt ná cứ mặt nâng hãy quát thêm tiền sở xa cháu phí tiết tha môn phê để cháu phí tới châu ruộng và cố vật nâng trong vệ tí ca cả ngọc spôn nâng quát giấy tha bịa bích bí rú hôm miên ở vầy ở chá chè mơ gọi lại thì xa tự chìa mà nụ chá là tiếp hồng xâm đấy ní trời bàn phê xám cọc chá ná vô tờ chai chai bà tò khá nế bí rú kết thả lối bọn tay bà tôi bị gọi lại nì mô vĩnh trong rương tì bạc xa sư mỹ kê bà hai anh tha sư mỹ cứ chìa mà nụ đài bù cái bà bịa bích bí rú. Tụi bây giờ bị nâng ọt miên ạ tần ấy bật bật khót cái đó. Chỉ bây giờ nó bị đại quan dây cho mùi nâng rô xa cha rưu có bê tốp. Hay bê khá bị ở bó khót nâng cứ nì dây mình chăm cả lạ tế xạ tế. Khluôn khót mình mến chìa mình nô đài hà mọt chăm bê lọ là hô tế. Cha cha thọp xa xa tha sư mỹ bụ cái nì dây. Nó bê đại quan bầm rông nâng chạp ở phục sư mỹ đã cốc. Hay cha chân nâng có thọp bạp mê tọp luôn anh đài thà công đòi xa tại sư mỹ bụ cái bạp bị xâm đấy. Hay kết tha sư mỹ chạy đặc nôn tọp. Hay trong phố ca nì dây khó phê và liều vĩnh cứ sư mỹ nó mà rương đạc luôn mình tạch tế nơi khăn ông rương tìm bạc xa sư mỹ nâng chìa bì xét
cứ pê nè dây cho mùi chai phí, còi pê chai phí lãng thua chi sạch. Chúng nói khóc nha tiếp mùi, phân ác mà cô đã chai phí đã nơi các bài khôn sư mỹ khả nông rương chân nằm phí bọn đọc cứ chinh xú. Đã kê nè dây tha, cứ chỉ con chai chùm nón khói rồi bỏ mê tọp hờ chinh. Phần tay nè khả nông rương tiên bạc xa sư mỹ chai phí đã sợi xong mà nè đã bầm rong nâng áo tới chai chai. Phần tay chai chai slap môn pê mà nè sợi nâng mặt đó, cứ lục sợi bài. Lúc xoay bài chìa mà nụt đầy miên chùm nè đấng hay dô rương dô bài thiết chẳng ai bị phía xa khá nê chùm mùi đường sư mỹ bán hay chùm nói đã khóc nê mới thiết cứ lúc xoay bài miên chất tờ lờ sư mỹ có miên chất mà lờ lúc xoay bài bên đá hẳn ý trong khói cứ có ọt trăm bài xâm lạp lúc xoay bài đầm bay bùm bạch hoa tang đôi cả nơi chính xú thế vì bố hờ chính xú nơi bê đà chai phí xa bạch hơi còn nơi ta bật to bật đo đầm nâng tờ ai chai dối hay đọc bê chai dối xa bạch bật to bật đo đầm nâng tờ ai chai xuống thiệt. Chẳng bàn chìa sư mỹ đã thân à mà có sạp nợ bê đài xâm ra côn. Hay chùm này, lúc xảy bài vĩnh cơ rõi bê đài chai phí sạp bát tớ phía rực cách bà khuất đài chì nẹ tam đà nâng có bật chọc tật râm nâng đài. Cót khai tớ chìa mà nụ nông tớ cố sư mà bình sật. Chùm này khóc này tìm bớt thẻ tôn chùm mùi nâng cửu xa sư mỹ nông bật khăn nông rương chân nằm bì bọn đắp. Dương ọt bàn đăng chả đàn bì cửu xa sư mà thế cứ dương khơi tài sư mà cháu chả đàn chuyển kế hay nơi chọp ở sư mỹ là hốt. Hãy nơi khăn ông vẹn bà báo dương khơi mục sư mà sư mau mà phát thơ mục sư lớp bây đặc khơi nhập bục lùa này ngợp chó. Hãy bây đại sư mà y chạc xó xó dương khơi sư mà diên mà phát ngồi sốt cầm nát rồi bật episode trong cao nhắn. Phần tay nơi khăn ông rương tìm bật xa sư mà y dương khơi tăng vì cụ xa sư mà bị tổ bộ máu bây đại sư mà y chạp đà miền côn rồi hốt đó côn tiếng phi đang thông đăng khá đây cho chùi ở bục lùa này nằm bây đần đà mùm nái tốt. Hãy dương cậu bạn mơ khơi bị tục lầm bạc bỏ cửu xa sư mà đấy bây đại bà cho mục cho mùi nâng cửu xa chào. Chúng nói khóc nha tì bùm bấy cứ không mình tì bì. Nơi khăn ông rương xam cọc bì bọn đọc dương bạn khơi tại sư mỹ ao dụ bò tờ cha cha thà rùm đáy cho mùi xuân chiến đâm bây tờ vay côn y nơi cổng phàn. Phần tay nơi khăn ông rương tì bạc xa sư mỹ dương bạn khơi thuê mọt bỏ sư mỹ tư nì dây to tôi đang mình trầy tông ú. Đôi ca đã không mình tự thả ôi một trái tầng ổn nụ bì bê đại liêu bây tự thơ xâm phân ở mặt cho mùi nâng xôn chiên. Môn bê đại sư mỹ tự đó xôn chiên gọt chung áo thả sư mỹ nâng cứ chi nè ná hay bàn bàn chỉ cháu cháu hiên chặt ôi màu bà cho mùi gọt. Bê nâng chàng cháu như thả sư mỹ gọt ta chỉ khám mênh ở dụng một phây chân nam chiên tê ở trăm bạch bà rõ mây tê. Xôn chiên có rùm lập chàng cháu thả ca đại không mình màu đó tông ưu nâng có ở dụng một phần bởi chân nằm đài. Phần tay trang trái nơi tay bà cài thà lời lúc này ọt miên mà nụ đôi không mình thế. Của dự đáy trang trái dưới khóc xuân chiến trở bạc mục đời xa tại bịa xuân đầy rồi bỏ sư mỹ nằm bây năng. Chúng nói khóc này thì phần buôn cứ sư mỹ nằm lưu sinh trong rừng xam khóc bị phần đáp dương ọt bàn khơi tu ông thằng bí ní chụp như thế dương cơ quan tại đăng thà sư mỹ tìa xa mặt tập hiệp thua dân kriêng rồi bỏ lưu sinh khóc cật thà liều bay ai dô chân lưu sinh. Phần tay nơi khăn ông rương thì bật xa sư mỹ dương khơi lưu sinh mà chuộp sư mỹ nơi bê đại sư mỹ nơi xâm rạng nơi tật đầy tổng ưu. Hai quát bàn đa tua chỉ đạo chui như dây cho mùi nâng xôn chiến khăn ông rương xa hạ ca khăn nha đầm bầy vầy quân ý. Lưu sinh nơi bê nâng thơ đôi chìa lưu sư đáy cứ màu cho trá chỉ mùi nâng sư mỹ. Sư mỹ đăng bì thần ạ rồi bỏ lưu sinh khăn ông chua mình trầy rồi bỏ xôn chiến hãy ní tập quát bằng bằng chọc bà châu lưu sinh nơi. Chúng nói khóc này trong khói cứ sư mỹ hay nâng không mình. Trong rương phí bọn đọc sư mỹ nâng không mình chia sật trời đã đăng trật nế. Phần tay trong rương tí bạc xa sư mỹ không mình cứ chia ai đồ rồi bỏ sư mỹ tăng bị khám mênh máu. Không mình miên ở dụ trả ơn chi ơn sư mỹ hay miên chung một lộ bấy khăn ông sừng kriêm môn bê sư mỹ cho thơ chi mình trời thiệt. Hãy nít sư mỹ miên ở các bàn riêng sốt bì vị thi thơ sừng kriêm ư có đầm nắng xinh xinh rồi bỏ không mình nâng tớp quát ai xa man chất rồi bỏ không mình bán nơi bây để chụp nha khăn ông xe mọt phùm. Sư mỹ từ tôi score tha nè đại ác dô chân nha không mình nơi lưu xe mọt phùm bán ạ toàn cao tế chẳng gọt mình ta kích mình thua xin kriêm sần. Sư mỹ xa xa không mình đại smart trăng cho mùi nâng nà cầu xù chưa bị xác cứ smart cho mùi nâng liều bây đại slap bát thầy hời. Nơi bây đại gọt án bịa bần đam đại không mình xa xe tục ai liều xa án bây đại án chóp cứ sư mỹ sợ thật nè tất tám ạ tầy đại nơi khăn ông xe bọt mùi nâng. Chẳng sống mà bên tù ông không rương tì bạc xa sư mỹ xâm đại anh chênh trở đặc bất bọc sư mỹ ban lọ chiếng tù ông không rương xam cọc vì bọn đọc. Phần tay vì ọt trầm lấy thì đời xa tại rương ní cư chỉ rương là bọc sư mỹ. Chẳng kê ai bắt đầu cực giang tờ lờ sư mỹ tại mình nè.
bà sân chỉ rương sam cọc vi phần đạo vĩnh tu ong sùng khán miền trán hay sư mỹ tranh máu bẹ cả đà rương bà thấy chân kia mình ban phật đạo từ lời quạt trán tì nhóm ăn vậy tha rương ti bạc sa sư mỹ là o mơ chiên rương sam cọc vi phần đạo thế tại sao tại rương sam cọc vi phần đạo vì mơ tới trụ chiên cho anh theo vì là o mơ chiên nhóm con tại priệp thiệp rương chẳng pì nấy tha rương mùi ná miền tu sư mỹ sầm đại ban là o chiên tại bà sân chỉ dương chỉ nè chỉ là châu chất mơ rương sam cọc nhôm vô tha đường tập pin ấy cứ mình lơ khnề rồi còn mình cào khnề bao màn thế chẳng cả prep thì bọc nhôm miên phần nắng nhôm đang tha prep thì bắt ở thế đời xa tại vì miên chủng loại tu chan tít đại dương ai vô màu như vậy mà tại nhôm rơi vô mà pay cho nó nhôm á cứ đồng bài về làm mồm xem rap mà episode được trong podcast năng bớt sân trên này nó khnề mơ khơi cho nó khóc nia rồi còn đôi khnề xây tít ai cho cùng mà được cào bán ở con xem rap cast đáp bị đam rồi hốt đã chọc chụp nia được trong episode cào.